pulang dari Sinar Barapi. Adapun tangan setio kita nangali batamu nangali basuh jari olah limo buah hukum wajib di kita pertama supaya kedua ketiga bazakan puasu kalimu ayat dan kuasu itu sebabnya jari nalimu yang kiwani jo kalau hikmahnya akan dalam negari pertama menamu siap jari semisal tu di dalam negari kau tua bertanya pagi lalu tunjuk namunnya jari semisal jadi pandai di dalam negari tua penunjuk itulah ini ketiga banamu si dari mati atau petentara dengan polisi kampek manamu si dari mani semisal kayu di dalam negari kau tuak pelaki kenita jokoni kesalah tinggal dia nak negari kalimu kalingki anak kita sekali semisal ayat di dalam negari nembalimu itu kau nak sepakat ya apa kerja tak mungkin selamat ya apa dijinji anak kasamonyo bare ke dalam negari raya to bagi kada balimu itu tak mungkin maju seorang melon lai mengaku kok pasal siapa berjumpa waktu orang namanya dicakar ribuan tak kasini tak kasih itu sebuah lagi nak dalam sidang apa lagi kita berada di ranah minang kabar ada kambang di hujan telah kuat di pandai telah lamanya terjadi di masuk sekarang mabia di negari awak walau di negari orang mabia di buku
bukit tinggi walau di padapannya, biar di batu sangka walau di kota Padang, biar di Solo walau di Cupat Dalam, biar di sana awak walau di sana orang. Orang tak lagi ada ganti-ganti jangan muja-muja. Kalau dah ganti-ganti lama sirawa panjang, lama sirawa bensin atas singkuk pinggang, lama makai hawai, lama baju jarang. Aduh nanane ngeri dipandang, jo kalau nak bujang di masa sekarang. Jo kaki-kaki kini lama galang, jo telingu lama makai subang, rambut lama ratu puluh na panjang, rambut dan hitam lama colok pirang, ada serupo je ulu munsang. Kadang batuk baru anak riu kadang Itu tandonyo lah tak balik pasal Lapati Sumatera Barat dilampai di kampung kadang Lasa lupa saju sawah jaladang Balun maralik pinantulah pulang Itulah tertumpang Iya bagi itu lata tumpang. Okey senian silawai dulang silawai dulang. Kami ucapkanlah selamat Ya itu nalai pasangan lamen pelai kasihan
yaitu nala siapa dilla de si bunga la de binio assalamualaikum hidup baru semoga iyo bahagia oi baau la de jota ti oleh sana manyanda la kadunyo dari grup sinar bagi dari ada purgasi ambil pergaro patamu kasih apa doaku katolam saudaro katiku kasih katam penaku oka aplikasi amal dan iman dalam kubur lebar jadi kawan satu persatunya kami kabar kawan jo kalau kasih katolan sahabat jo kalau gitu tak sampai wafat dana semuanya kau berkirabat maurungi kita lain jolalan kami tunyobana lekan lenyo wafat aina hantarkan kita kalau banglan setelah timbun banglan kubur ramatimbun kalangkin tamar kasih kasudaro segitu sudah jo kalau kasih amal dan iman kasih amal dan iman kami kabarkan kalau di dalam kubur lay menjadi kawan tanyo malaikat tanyo malaikat mandi kiamat datangkan Tuhan hari kiamat jo kalau gitu amal iman itu lelaki suhiro iman jawa kanyo aku nantiku Allah mustaqim namo titianyo alampo titian ayo baliaro siotram bakin namo titianyo selamat badan mas masaru agamanya kan ladnyo umat amal bajini awal tiabana iman cari titi inna dikana alaihi tubkamna ladnyo sanko salam inna kumali nyawa ko putu nyawa ko diganti Atiku alai satu kapan ramar kila dengan lagai nalan putia oh inna amaki alai satu adalah inna bala pianaya tonan banyak sakit tonan bule awalan ni wedan paya denan bule soalan ni we pengajian sakatanan niyo ay perkenalan niyo sila wajo dulamanayko oya ito di gedung lenyonan ko nalasamo kito lehadirano ate iyo marapulay iyo dengan ana-agaro alehan iyo nan marapulay saratonan joan na nodaro nanamle mamayo ay di kana akana de uratu de yogito yaitu dengan yo bapak insinyur nobri tarato iyo ay nanjo ini tarato iyo ay dengan besar yo memang yo layo adire kini o kanala iyo nan kito jalianan kito
Itu jo Bapak Budi Nugroho, itu Sarato Ladininya. Kini Allah menjadi besar, lama nonkan anaknya padu. Yaitu dengan Allah sifat dirajo si bunga yo debininya. Itu lenala de pasangan marapulai nendo anadaro. Semoga menjadi keluarga dan sakinah, mawadah sampai dewa rahmahnya. Hidup rukunyo la sentosa, baawayo enanyo tatia, sana majana kadunyo. Iyo satio teba ayam, kadang ciang iyo eda babasinyo. Ka Ilya samoyo de ka Ilya, kamu di asamoyo de kamu dia. Sarang gua iyo ede sadai tuang iyo akan yo kaduyo. Semoga mendapatkan keturunan yang soleh Sarato solehanyo. Itu doa iyo ede nyo gitu iyo ede basamu samu. Lasanangati orang tu, mancalia anak labasan dia madu. Pak pinang nanti bagadu, iyo akan kaduyo. Nasurang iyo edenyo rancak, nasurang kami yo potonganyo. Allah samu nanti tu jalia di pandang lainan do matotan ko. Antaronan iyo ela sifat dirajo si bunga basan dia madu. Di malaminan ode nalainan kan jadi jual. Lagu tua basan dia yo de nyodu. Bantu film ini bintang film India yo kadunyo. Adang-adang iyo la dia jali abantu Rahul jo Priti Sinta yo kadunyo. Kadangan niola de di jalia mirip iyo Raffi Ahmad nanjo nagitano. Iyo itu nyobana dari kami berdua. Dari sinar lai marapi urang bari lai banamu. La jadi rasonyo di kami berdua. Sinar marapi urang bari banamu. Di mai ngingil di mana mangla dewa kadunyo gitu. Baik hadirin yang kami hormati, luar biasa pada hari ini kegiatan salawat dolan dimulai dari khutbah, dilanjutkan dengan imbauan menggunakan syair-syair Islami, kemudian juga dilanjutkan dengan irama iamolan dan juga berisikan tentang doa untuk kedua mempelai dan kebahagiaan kedua orang tua karena telah melakukan tinggi tanpa anak kita mayo kubur. Capek begini penjawab tanya di dalam kubur.